head elevad, see lugu, mida nüüd filmima läheme, no sellist asja ei ole juhtunud juba, ma ei tea, millal. See siin juhtus väike. Sul mulle täiesti lambist tuleb. No oli raud, kurat, ma räägin sulle mees, no pane grillid ette, kui sa ei näe. Mul on grillid ees, ma näen nii kui loom. Ma ei räägi selle mehega, no mitte üks sõna. Näha on. Mis teil siin juhtus? Ta tuli mulle kõrnale, täiesti lambist tuleb ennud. Ole vaid! Rahu. Mis tähendab? Räägi rahulikult. Mis siin tähendab? Mul väike mänguvaheline tülisõprade ajal. Oli ta jee mingi tüli, oli ta jee. Mis see oli siis sinu mees? Kuule ta on pendinud su... Rekket on ka verine, kuna. See ära mölise peab. Saad rais peenu, et tuli. Rahu. Rahu. Näita mu Rekket. Sina lõid selle Rekket. Midagi ma ei löönud. Ise kukkus Rekketi otsa. Kes sul keskis vastu lausa kohta? Kuule, ibas ajad, mis ibas ajad, eks ole? Ise sakkasid, selle... Oli ta jee out, oli ta jee out, oli ta jee. No jah, ära, milline see teie versioon? No minu versioon, me mängime rahulikult, me oleme juba 10 aastat siin klubis käinud mängimas, eks ole, tähendab. Ja peale selle, me mängisime siin rahulikult, eks ole, õhtu on, ja tema tuleb ja väidab, et see oli sees pall, mina ütlen, et see oli väljas, eks ole, kurat, ja tema ütleb, et see on sees ja siis ta äkki tuleb lambist mulle kallale, mine küsi tema käest, mis ta siin tegi. No, tähendab, väljas oli mitte ei olnud sees. Ja mina olen lambist kallale, aga mida see mees tuleb siis provotseerima? Kui sa ei näe, ma ütlen meelkord, et ma näen prillid ütlevata, mina näen nagu loom peal. Kas niimoodi reketitega nüüd sellise väikse asja pärast on mõtet kakkama, et see minna on? Ei, no ei tahtnud käsi määrida, no. Aga nüüd on teisel mehel ikka suur... No midagi sul ei ole, kuule jumal olid, kui meil omal ajal Afgaanis vaata tead, kui sa ei käidu, et vaata seal olid meestel, eks ole? Räägi, siin... Nüüd räägib, eks ole, nüüd see mees räägib, eks ole. Mis sa minu naised, mis sa minu naisega tegid? Mis sa minu naisega tegid üleile õhtul? Mina sinu, sina minu naisega! No mina läksin, mina tulen koju vaata, tema minu naisega seal koos! Kuule, kuule mees, siin pole teile olnud koduski, kes see tuli sulle külla? Kes see tuli sulle eile külla, siin edas pole koduski? Kus sa olid, minu naise juures olid? Nagu ma sulle ei teaks! Kuule, au sulle meest, et sa oled koha peal tõtt! See ütleb jaoks ära, et... See ütleb meid kaas. Jah. Ja kuule sa nad selitusi jaoskonnast. Sina kirjutad avalduse. Kirjutad avalduse. Aga me sõidame eraldi autos. Selle mehega mina ühte autost siin istu. Ma kirjutan avalduse. Tulge ka. Tulge ka.